Oke, boleh? Nampak? Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tajuk hari ini maf'ulun ma'ah. Maf'ulun ma'ahu. Dalam bahasa Arabnya maf'ulun ma'ahu. Jadi masih berkenaan dengan tajuk maf'ul. Jadi maf'ul yang dah kita belajar, maf'ul apa saja? Maf'ul fi ajli, maf'ul mutlak, maf'ul ma'ah. Maf'ul ma'ah. Ini masih dalam tajuk isim-isim yang baris atas, maf'ulun ma'ah. Oke, maf'ulun ma'ahu. Apakah itu maf'ulun ma'ahu? Maf'ulun ma'ah yaitu isim mansub, isim yang berbaris atas yang terletak selepas waw. Waw di sini apa? Waw ma'iyah. Waw ma'iyah. Apa maksudnya waw ma'iyah itu? Waw ma'iyah yaitu maksudnya adalah waw yang bersama atau beriringan. Dia mestilah ada beriringan dengan yang sebelumnya, isim atau fi'il yang sebelumnya. Jadi dia tak sendiri, ya, beriringan. Waw. Waw kita tahu ada waw ataf, waw ma'iyah nih, waw qasam, ada ya. Maka ini daripada waw ma'iyah. Contohnya apa waw ma'iyah nih? Maf'ulun ma'ah tu. Contohnya itu sahartu wal midya'a. Kita dah bincang minggu lepas, saya ulang sikit. Sahartu wal midya'a. Sahartu itu apa? Saya kerja malam. Wal midya'a. Dan midya' itu radio. Saya kerja malam dan radio. Apa maksudnya dan di sini? Diiringi atau bersama dengan suara radio, mendengar radio macam tu. Itu maksudnya. Jadi saya bekerja malam sambil atau beriringan dengan radio, dengan suara radio. Itu maksud daripada perkataan syahartu wal midya'a. Lepas tu isim mansubnya mana? Syahartu dia fi'il madhi, syahartu. Isimnya mana? Midya tu isim. Dia berbaris atas. Tetapi dia bukan datang terus selepas fi'il. Ada wa di sini. Wa di sinilah yang menjadikan dia menjadi maf'ulun ma'ah. Kalau tak ada wa, maka tak jadi maf'ulun ma'ah. Kalau sahartul midya'a, maka tak jadi maf'ulun ma'ah. Disebabkan kerana wa tersebut, maka menjadi maf'ulun ma'ahu. Ada waw, maka menjadi wal midya'a. Kalaupun ada waw tapi di sini tidak berbaris atas, maka dia tidak menjadi maf'ulun ma'ahu. Wal midya'u tak menjadi maf'ul kerana barisnya tak sama dengan keterangan isim mansub tersebut. Ya, sahaltu wal midya'a. Itu. Maka ada wa dan dia berbaris mansub di akhirnya, berbaris atas di akhirnya. Okey. Contoh selanjutnya sirtu wal laila. Sirtu. Saya berjalan. Saya berjalan wal laila. Dan masa malam, dan waktu malam. Sirtu, saya berjalan. Saya telah berjalan. Wal laila, dan masa malam. Semasa malam. Bersamaan masa malam. Itu maksudnya wal laila.
Ada wa dan ada lail. Lail itu isim. Lailun malam, night, ya. Sirtu fi'il madhi. Wa haraf waw ma'iyah, laila maf'ulun ma'ahu. Maf'ulun ma'ah la. Berbaris atas. Kalau wal lailu tak jadi, ya. Wal laili juga tak jadi. Kalau wal laili nanti menjadi qasam. Wal laili ida saja. Itu qasam. Di sini wal laila maka menjadi maf'ulun ma'ahu. Maf'ulun ma'ah. Wal laila. Barisnya kena baris atas. Baris atas. Lepas waw ma'iyah. Waw ma'iyah. Akhir perkataan. Ya, akhir perkataan baris atas. Baris atas. Oke, ada soalan untuk dua contoh untuk maf'ulun ma'ah? Oke, kalau tak ada kita sambung contoh yang ketiga, asrartu wal qamara. Asrartu. Saya berjalan juga asrartu. Kalau sirtu itu berjalan biasa, kalau asrartu ikut dengan orang lain. Nah, saya dijalankan berarti dia ikut traveling dengan orang lain atau dia just ikut saja. Asrartu wal qamara dan bulan. Wal qamar itu dan bulan artinya. Wa dan qamara bulan. Maksudnya apa? Saya berjalan atau saya ikut jalan semasa di bawah cahaya bulan. Di bawah cahaya bulan juga boleh. Semasa bulan. Bulan apa nama? Bulan yang nampak ya. Bulan purnama atau bulan yang bulat ya. Bulan mengambang ya. Bulan mengambang. Mengambang. Ikan kalau orang kata bulan putih ya. Puasa bid. Bulan putih mengambang. Penuh lah. Bulan penuh ya. Wal qamar. Karena orang biasa berjalan semasa bulan mengambang tersebut. Orang-orang Arab biasa, tradisi orang Arab tuh suka berjalan di malam hari. Bukan macam sekarang ya. Sekarang pagi pun boleh jalan karena ada kendaraan. Dulu orang-orang Arab selalu berjalan di malam hari menghindari panas matahari. Karena naik onta, naik keledai dan sebagainya. Naik kuda, kalau pagi dia panas sangat. Maka berjalan di malam hari. Asrartu wal qamara. Oke ya. Wal qamara dia menjadi baris atas qamara. Wa menandakan bahwasanya itu adalah waw ma'iyah. Al qamara menjadi maf'ulun ma'ah. Fi'ilnya mana? Asrar. Fa'ilnya mana? Pelakunya tu. Semua tu. Sahar tu fa'il. Tu di situ ya. Saya berarti tu. Sir tu saya juga. Asra itu saya juga ya artinya. Ana. Maksudnya ana di situ ya. Sahar tu berarti ana. Fa'ilnya ana. Sahar tu wal midya'a. Sir tu wal midya'a. Asra itu wal qamar. Oke, ada soalan untuk contohnya? Contoh-contoh maf'ulun ma'ah sebelum kita masuk contoh dalam Al-Qur'an. Maf'ulun ma'ah. Oke, ada. Kita coba contoh dalam Al-Qur'an. Maf'ulun ma'ah. Contoh maf'ulun ma'ah dalam Al-Qur'an yang pertama adalah dalam surah Yunus ayat 71. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.
fa'ajmi'u amrakum wa syuraka'akum. Fa'ajmi'u, karena itu bulatkanlah amrakum, keputusanmu, wa syuraka'akum, dan sekutu-sekutumu. Fa'ajmi'u artinya bulatkan. Amrakum, keputusanmu, amar, ya. Wa syuraka'akum, dan sekutu-sekutumu. Oke. Di sini mana isim yang berbaris atas? Wa syuraka'akum. Amrakum juga isim berbaris atas. Amro, syuroka'ah. Ada dua ya. Oke, kita coba keluarkan dulu. Fa itu apa? Fa atau haraf ya. Ajmi'u fi'il apa? Ajmi'u fi'il amar. Bulatkanlah. Adalah di situ. Ajmi'u, bulatkanlah. Kumpulkanlah, bulatkan. Hukumkanlah, kumpulkanlah ya. Itu. Jamaah ya, ada berasal dari kata jamaah. Di situ ada fa'ilnya juga. Fa'ilnya antum. Jadi di situ ujungnya. Fa'ajmi'u, waw dan alif itu sebagai fa'il. Fi'il amar dan fa'il antum. Amrokum, amro apa? Amro baris atas. Selepas isim dan fa'il ada, selepas fi'il dan fa'il ada isim yang berbaris atas, maka dia menjadi apa? Maf'ulun bih. Amro maf'ulun bih. Maf'ulun bih. Ya. Kum mudhafun ilaih. Amro maf'ulun bih dan juga mudhaf. Kum mudhafun ilaih. Oke. Ya, keputusan. Amro itu keputusan artinya. Amro keputusan, kum kamu, kalian. Keputusan kamu. Maf'ulun bih. Oke. Bersama. Ada yang ditafsirkan atau diterjemahkan bersama, boleh juga. Karena di situ waw itu apa? Waw ma'iyah. Keputusanmu bersama sekutu-sekutumu. Syuraka baris atas. Wa syuraka akum. Syuraka. Maf'ulun ma'ah. Ini maf'ulun ma'ah. Syuraka. Yang jadi maf'ulun ma'ah ni kaf ke hamzah? Hamzah. Syuraka. Hamzah tuh. Hamzah itulah yang menjadi maf'ulun ma'ah, yang menyebabkan maf'ulun ma'ah. Wa menjadi apa waw? Waw adalah ma'iyah. Sekutu. Jadi wa dengan apa? Wawul ma'iyah. Wawul ma'iyati. Wawul ma'iyah. Waw saja ya, wawul ma'iyah. Ma'iyah. Syuraka. Isim mansub. Isim maf'ulun ma'ahu.
Mansub. Bersama hu tu Ustaz, ma'a bersama hu tu nya. Bersamanya. Bersamanya. Hu tu apa ni dhamir. Hu tu domir. Bersama Dhamir. siapa? Bersama yang sebelumnya. Amro. Bersama sebelum tu. Apa perkataan sebelum tu? Perkataan sebelum tu. Isim juga. Hu. Ustaz, hu tu adalah isim juga sebelum tu. Isim, isimnya mana keputusan tu? Isim juga. Bukan fi'il. Bukan. Hu ya. Isim. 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 Kena ada dua isim lah. Ada dua isim di sini, amro dengan syuraka. Jadi sekutu dengan keputusan. Syuraka di sini ya. Itu mansub. Mansub bil fathah. Mansub dengan baris atas fathah. Waw ma'iyah, wawul ma'iyati, syuraka'a maf'ulun ma'ahu mansubun. Mansubun. Mansubul ma'iyah. Fi'il dia tu fa'ajmi'u. Fi'il amar fa'ajmi'u. Ajmi'u. Baris depan. Baris apa? Baris depan. Baris depan. Sukun untuk fa'il. Fa'ilnya. Fa'il amar tuh waw dan alif. Ada mat lepas waw. Mat tuh menandakan bahwasanya fa'il kepada fi'il. Ajmi'u. Fa'il dia antum lah sini. Antum ya. Pelakunya siapa? Kalian. Antum. Antum. Pelakunya siapa? Siapa yang disuruh dalam ayat ini? Yang disuruh adalah kalian. Kalian. Boleh kita tahu waw al-jamaah ke tu? Waw al-jamaah, ya. Bukan. Ya, betul. Waw bukan waw. Waw bukan waw jamaah, waw apa nama? Yang ini apa ni? Mukhatab. Waw al-mukhatab. Mukhatab. Antum. Kenapa tidak jemaah ni? Jamaah ini kan untuk apa nama jamaah nih? Untuk hum. Huwa huma hum. Huwa huma hum itu jamaah ya. Jamaah itu berarti orang yang ketiga. Kalau ajmi'u dia adalah waw mukhatabah. Mukhatab. Dia ada di depan. Oke. Wasyuraka akum. Ya. Jadi kita tahu sekarang bahwasanya di situ ada fi'il amar, fa'il, ada maf'ulun bih dan juga ada maf'ulun ma'ahu. Maf'ulun ma'ah ya. Maf'ulun ma'ahnya mana? Maf'ulun ma'ah syuraka. Boleh nanti kita tengok dalam Al-Qur'an mana-mana ada waw pas itu datang baris atas, isim baris atas, sama ada dia maf'ulun biasa, maf'ulun bih atau maf'ulun ma'ah. Oke, boleh? Contoh yang pertama. Oke. Ada soalan? Maksudnya maf'ul
ma'ah ni tak semestinya direct lepas fi'il. Okey ya, betul. Maf'ulun ma'ah tak semestinya direct selepas fi'il. Betul. Kalau contoh yang di atas, contoh yang 3 di atas tadi sebelum dia direct selepas fi'il. Di sini tengok wal midya'a wal laila wal qamara. Ini direct selepas fi'il. Tetapi dalam contoh Al-Qur'an ni kita dapati bahwasanya dia datang selepas maf'ulun bih. Jadi tak semestinya direct selepas fi'il ya. Dia boleh datang selepas selepas maf'ul juga. Tu macam contoh yang pertama ni. Okey ya. Boleh? Okey, kita sambung contoh yang kedua. Okey, contoh yang kedua dalam kitab tu surah At-Tahrim ayat 6. Tetapi saya padamkan, saya tukar kepada Al-Hasyr ayat 9. Kerana wa ahlikum ni dia barisnya bukan baris atas. Wa ahlikum. Di situ. Maka contoh yang kedua Al-Hasyr ayat 9. Silakan dibuka Al-Qur'an, siapa yang ada Al-Qur'an ataupun yang dah print yang PDF yang minggu lepas saya bagi itu. Al-Hasyr ayat 9. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walladzina tabawwa'ud dara wal iman. Walladzina tabawwa'ud dara wal imana. Walladzina dan orang-orang tabawwa'u yang telah menempati ad-dara kota Madinah. Ada di sini kota Madinah. Wal imana dan yang telah beriman. Dalam artian apa? Orang-orang Ansor. Ansor yang datang dari Mekah ke Madinah. Ansor itu siapa Ansor? Yang duduk di Madinah. Yasrib ya. Yang Mekah ke Madinah apa ni? Muhajir. Muhajirin ini Ansor, penduduk Madinah lah. Okey. Jadi dalam ayat ni mungkin kita selalu dengar ayat ni bila tahun baru hijrah. Biasa dibacakan tahun baru hijrah ni. Ayat ni mal hijrah ya. Walladzina tabawwa'ud dara wal iman dan orang-orang yang menempati tabawwa'a artinya apa? Tabawwa'u menempati, duduk. Tabawwa'a tabawwa'a yatabawwa'u ya. Dia punya madhi bawwa'a. Tabawwa'a di sini kalau ikut ayat ni maka dia dah menjadi fi'il madhi. Tabawwa'a yatabawwa'u. Tapi kalau asalnya bawwa'a ya. Bawwa'a kalau yang 3, yang 4. Tabawwa'a berarti 5. Okey, apa artinya tabawwa'a? Tabawwa'u menempati. Duduk, tinggal di suatu tempat. Maka di sini ada fi'il dan fa'il. Tabawwa'u. Di situ panjang tu menandakan dia fa'ilnya, pelakunya, mereka, orang-orang. Ya.
Ad-Dara. Ad-Dara adalah kota Madinah. Dar. Dar artinya menunjukkan kepada Madinah. Dar. Daro. Daro menjadi apa selepas fi'il dan fa'il? Ad-daro dia menjadi maf'ulun bih. Betul, maf'ulun bih. Penduduk Madinah. Penduduk Madinah duduk di kota Madinah. Maka Madinah tersebut menjadi objek ad-daro. Ad-dar maf'ulun bih. Lepas itu ditambahkan lagi dengan wal imana. Wal imana. Kenapa iman disebut sebagai maf'ulun ma'ah di sini? Karena dia berbaris atas dan datang selepas waw. Datang selepas waw. Waw disebut waw ma'i. Waw ma'iyah. Nun tu yang mempertegas. Yang tadi contoh dekat at-tahrim tu, kum dia pada gomah lah. Walaupun ada waw ma'iyah kat situ. Ya tetap. Lepas tu dah Ustaz ganti dengan surah dekat Al-Hasyr ni. Wawul ma'iyah. Wa di sini wawul ma'iyah. Wal imana. Wal imana. Maf'ulun ma'ah. Dan maf'ulun ma'ahu. Al imana. Wal imana. Nah sebagai maf'ulun ma'ah. Mansub. Nah itu mansub. Okey. Nombor 2 wal imana wawul ma'iyah imana maf'ulun ma'ah dengan tandanya baris atas pada huruf nun. Mansub bil fathah. Mansub dengan baris atas. Fathah tu baris atas. Mansubun bil fathah. Wal imana. Ma'ahu ikut kepada siapa? Ikut kepada perkataan sebelumnya. Wadaro. Wadaro wal iman. Jadi penduduk Madinah, orang-orang Ansor yang beriman sebelum datangnya Nabi ke Madinah untuk berhijrah. Itulah yang disebut orang-orang Ansor yang menolong. Ansor itu secara bahasa artinya penolong. Oke, ada soalan contoh yang kedua? Aku nak tanya fi'il. Okey. Fi'il dan jangan nak jumpa perkataan fi'il ni. Tak jumpa, tak pernah jumpa. Tak pernah jumpa memang. Ini tabawwa'a ni kalau tengokkan dalam Al-Quran ada beberapa perkataan. Asalnya memang tabawwa'a. Tabawwa'a yatabawwa'u. Ya. Ya, kalau itu ni tabawwa'a ni fi'il mudhari. Tabawwa'a fi'il madi. Madi. Waw tu waw hum. Hum. Inilah waw jemaah tu. Ya. Kalau tengok sipir kita pakai sipir mana Ustaz? Tafa'ala yatafa'alu. Sipir ke berapa?
Ya. Sifil 10 jarang kita jumpa. Tafa'ala. Tafa'ala, yatafa'alu. Itu ain kena ada satu. Ke 10 ain dia tak ada satu. Ada sifil berapa ni? Tafa'ala. Yang ada sabdu, tafa'ala. Tafa'ala 9. 9 eh? 9. Tafa'ala. Tafa'ala yatafa'alu. Ain tu bersatu. Tabawwa'a yatabawwa'u. Yatabawwa'u. Sifil apa tu? Sifil 9. 9. Sifil 9. 9. Jadi mati dia tabawwa'a. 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 Tabawwa'a tu menempat, telah menempat, telah tinggal, telah menempati, telah tinggal. Telah tinggal. Orang-orang yang telah tinggal lama ya. Dan merujuk kepada kaum betul lah. Apa ni? Ansar lah. Ansar yang penduduk tetap Madinah. Okey. Tabawwa'a mereka. Okey, Ustaz. Ya. Okey, boleh? Bawa'a. Kita boleh mati. Tak terhenti ni cakap bahasa Arab. Ya, maaf. Tabawwa'a. Mati. Yatabawwa'u mudhari. Yatabawwa'u mudhari. Tabawwa'a yatabawwa'u. Sebab tak pernah sebut, tak pernah dengar. Biasa orang tak guna ayat ni, jarang yang guna ayat ni. Tabawwa'a. Okey? Ustaz, Ya. maksudnya yang wal imana tu adalah maf'ul ma'ah yang menerangkan fi'il Tabawwa'a, ya, yang menerangkan fi'il tabawwa'a. Nak faham tu lah. Jadi tabawwa'a ni dia membawa dua isim. Tabawwa'a ni membawa dua isim. Yang pertama, keterangannya bawa keterangan apa? Duduk di kota Madinah, di bandar Madinah. Lepas tu, dan dia telah beriman. Itu. Jadi Ansor ni dia orang yang di Madinah dan telah beriman. Itu. Jadi tak cukup saja duduk di Madinah, karena masa tu ada orang yang duduk di Madinah tapi tak beriman juga, ya, orang Yahudi. Maka tak disebut sebagai orang Ansor. Yang orang Ansor itu siapa? Dia duduk di Madinah dan dia beriman. Itu. Ada dua syarat. Tabawa'u itu membawa dua syarat, yang dar dan iman. Maka dia ada ma'ahu, ada kaitannya. Wal iman. Nah, kalau kita tengok sejarah kan, kalau bercerita pasal hijrah Rasulullah ni, orang-orang Ansor tu rela dia untuk berkorban apapun yang dia punya. Dia nak harta semua bagikan kepada orang-orang Muhajirin. Dia ada rumah, dia kongsi dengan orang Muhajirin. Dia ada harta, dia bagi. Ya, ada istri pun dia bagi. Itulah orang-orang Ansor. Jadi kalau dikisahkan oleh Rasulullah, Ansor ni ada sebagian yang miskin, tetapi dia tak menyatakan bahasanya dia itu miskin, karena untuk memuliakan tetamu daripada Makkah. Dia lapar, tapi dia tak kata lapar. Itulah. Tak lapar. Ustaz, kalau dia bagi isteri kan, dia pilih isteri yang paling cantik daripada. Itulah tabiat orang-orang Ansor. Ya. Maka dalam ini dituliskan, ayat ini ditujukan kepada orang-orang Ansor yang telah membantu menolong orang-orang Muhajirin. Ini orang Arab
cantik. Okey, boleh? Kita sambung contoh selanjutnya. Wasakhkhara. Okey. Contoh selanjutnya saya ambil daripada surah Al-Anbiya 79. Okey. Sila buka Al-Quran yang ada Al-Quran ataupun yang dah print. Contoh yang minggu lepas saya bagi. Kalau tak dah tulis. Okey. Al-Anbiya ayat 79. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wasakharna ma'a Dawudal jibala yusabbihna wat-thair. Wasakharna, dan telah kami tundukkan ma'a, dengan Dawuda, Nabi Daud ya. Wal Dawudal jibala, jibal tu gunung ganang. Yusabbihna, bertasbih, semua bertasbih. Wat-thair, dan burung-burung. Tapi terjemahannya di sini dia didahulukan gunung dahulu. Jadi wasakharna, dan telah kami tundukkan gunung-gunung, gunung ganang, dan burung-burung, wat-thaira, semua bertasbih, yusabbihna Dawuda, ma'a Dawuda. Okey? Nabi Daud. Bersama Nabi Daud. Bersama. Ma'a di sini artinya bersama. Ma'a itu bersama ya. Bukan maf'ul ma'ah. Okey. Maf'ul ma'ah dari perkataan ma'a ni, ma'a itu bersama. Tambahkan hak dhamir menjadi ma'ahu. Ayat berapa? Al-Maidah. Al-Anbiya. Al-Anbiya. Ayat 79. Yusabbihna. Dan jibal. Okey, boleh? Sekejap Ustaz, nak tanya sebutan wat-thair tu, ra tu ke atas ke ra tu ke bawah? Asni atas sebab ra tu taqim. Wat-thair. Dia tebal. Okey. Tebal sebab dia ada tok, baris tok tu ya. Tok tu baris atas. Jelah. Ini kena tebal. Tak boleh wat-thair mulut kita flat. Tak jadi bunyi tebal. Kena muncung sikit. Ini Wan Ajas ni yang pakar penama qiraat ni. Jangan kata pakar, tahu sikit saja. Kepakaran. Sikit-sikit nanti jadi kepakaran. Doktor pakar. Okey. Wasakharna, dan kami telah tundukkan. Sakhara yusakhiru. Satu fi'il sakhar. Sakhara yusakhiru. fi'il dan fa'il. Ma'a tu apa ma'a? Bersama tu jadi apa di sini? Ataf. Dawuda. Apa Dawuda? Nabi Daud. Menjadi apa? Maf'ulun bih, objek. Jadi Nabi Daud di sini objek, bukan subjek ya. Dia objek. Yang menjadikan tu siapa? Allah. Allah menjadikan. Ya. Allah telah menjadikan. Di situ Maka Nabi Daud menjadi objek kepada perbuatannya. Maf'ulun bih. Dawud al-jibala. Al-jibala, apa al-jibala? Gunung ganang. Barisnya atas juga. Maf'ulun bi yang kedua. Okey, betul. Sani. Okey, yusabbihna apa?
yusabbihna. Fi'il pula. Kami semua bertasbih. Bertasbih, semua bertasbih. Fi'il apa? Sabbaha yusabbihu. Fi'il mudhari. Fi'il mudhari. Sabbaha yusabbihu. Fi'il mudhari. Nah, di situ apa nah? Nah tu nah. Hunna. Jamak kepada hunna. Jamak lah kami. Hunna. Bukan kami, tapi di sini hunna. Hunna itu siapa? Hunna yaitu jamak daripada Gunung Ganang. Gunung Ganang dengan apa tu? Gunung Ganang ini kan berarti bukan satu gunung saja. Jadi dia jamak. Bila jamak maka menjadi hunna. Menjadi muannas. Jadi di sini fa'il dia hunna. Hunna. Fi'il dia mudhari. Fi'il mudhari. Mudhari dia mudhari apa tu? Mati tu ala sukun. Yusabbih tu. Yusabbih itu mati. Kalau kita sebut mudhari apa ustaz tu? Mudhari. Fi'il mudhari'nya apa? Mabni ke apa? Fi'il mudhari'? Tak mabni. Mansub. Berubah-ubah. Yusabbih. Fi'il mudhari' di situ ya. Wat-thair apa wat-thair? Bersamanya. Bersama atau dan burung-burung. Bersama burung. Ini burung-burung tak mana? Di sini. Thair itu burung tak? Thair itu maknanya burung. Oh, yang ni wat-thair lah yang jadi maf'ul. Yang jadi maf'ulun ma'ahu yaitu wat-thair. Sebab ra' tu jadi apa ni fathah melintas. Bersama dengan waw ma'iyah. Waw ma'iyah. Wasakharna tu bukan. Wasakharna bukan, dia fi'il. Sakharna. Sakhar ni maksud dia sakharna. Tundukkan. Dan telah kami tundukkan. Tunduk wasakhar. Qanitun pun tunduk juga kan? Qanitatun. Dia tunduk juga. Sakhar ni tunduk untuk apa, biasa untuk sakhara lana hadza wa ma apa nama? Itu dalam doa tu kan. Sakharna hadza wa ma kunna lahu muqrinin. Jadi alam tu kalau diibaratkan tunduknya menggunakan perkataan sakhara. Patuh. Jadi semua alam ciptaan Allah bila tunduk menggunakan perkataan sakhara. Kullu lahu qanitun. Qanitun itu tunduk juga. Tapi untuk keseluruhan manusia juga. Di situ ada manusia. Cantiknya bahasa Al-Quran ni kan. Okay, sakhara yusakhiru dia fi'il madhi, sabbaha yusabbihu, fi'il yusabbihu di sini fi'il mudhari. Jadi Allah ni semua dah Allah tundukkan. Alam semesta ini Allah yang cipta, Allah tundukkan. Bila kata Allah untuk beribadah, maka semua alam beribadah mengikut ibadahnya masing-masing. Jadi ibadahnya bukan macam manusia solat, tapi ibadahnya alam ni dia ikut perintah Allah. Malam bulan keluar pada masanya, malam ada pada masanya sendiri. Matahari ikut edarannya. Itulah tunduknya atau ibadahnya alam semesta ini. Lepas tu yusabbihna. Adakah mereka bertasbih? Ya, mereka semua bertasbih. Bertasbih bahkan bersama Nabi Daud.
tayra. Oke. Wat tayra. Wawul ma'iyah. Wat tayra maf'ulun ma'ahu mansub. Macam kita nak bezakan wat-tayra dengan wasakharna. Yang mana satu yang maf'ul mansub, maf'ul ma'ah. Mana Ada waw. maf'ulun ma'ah ni mesti isim ya. Maf'ulun ma'ah mestilah isim. As-sakhara dia fi'il madhi. Fi'il. Sakhar. Nah. Yang isim. At-tayra isim. Ada na di belakang tu berarti tanda fi'il. Di sini ada isim ada 3 saja. Dawuda, Jibala, At-tayra. Dawuda dia menjadi isim mansub tetapi bukan maf'ulun ma'ah karena tak ada waw di depan. Dawuda menjadi apa? Maf'ulun bih saja. Al-jibala adakah dia menjadi maf'ulun ma'ah? Tak ada karena tak ada waw di depan. Tak ada waw. Kalau ada waw boleh juga. Dawuda wal jibala baru dia boleh. Tapi di sini tak ada waw. Dawudal jibala terus kepada al-jibal. Dawuda al-jibala. Maka di situ tak ada waw. Maka dia tak menjadi maf'ulun ma'ah. Yang terakhir baru nampak wat-tayra. Baru di situ nampak ada maf'ulun ma'ah, ada wa at-tayra. Pada isim. Wasakharna. Kalau ikut terjemahan maka perkataan ni, ayat ni, kalau ikut terjemahan Melayu, wasakharna al-jibala wat-tayra wa yusabbihna ma'a Dawuda. Itu terjemahan yang boleh kita fahami. Wasakharnal jibala dan kami tundukkan jibal. Wasakharnal jibala wat-tayra dan kami tundukkan gunung, ganang dan burung-burung. Lepas tu ada tanda koma di situ. Yusabbihna ma'a Dawuda. Ya, yusabbihna ma'a Dawuda. Itu. Yusabbihna mereka bertasbih, semua bertasbih bersama Nabi Daud. Yusabbihna ma'a Dawuda. Sakhara madhi kerana dia dah tercipta dari dahulu kala, gunung ganang dan burung ni. Yusabbihna tasbih tu mudhari kerana fi'il ni berterusan sampai sekarang. Ya, bertasbih ni kan sampai sekarang, ya. Alam semesta ini bertasbih sampailah sekarang, sampailah kiamat nanti. Semua benda yang ada di dunia ini semua bertasbih. Yusabbihna. Gunung ganang semua bertasbih. Burung pun semua bertasbih. Ya. Maka yusabbihna dikatakan dengan perkataan fi'il mudhari berterusan. Yusabbihna. Ma'a Dawud bersama Nabi Daud. Digambarkan di sini dengan Nabi Daud. Kenapa bukan Nabi siapa yang lain? Karena Nabi Daud adalah Nabi yang mempunyai suara paling merdu. Bila Nabi Daud ni membaca, apa kitab suci Nabi Daud? Zabur. Bila Nabi Daud membaca kitab Zabur, maka semua alam berhenti mendengarkan Nabi Daud membaca Zabur. Burung pun ikut berhenti daripada dia berpusing atau dia terbang, dia berhenti mendengarkan suara Nabi Daud. Itulah maknanya bertasbih bersama Nabi Daud itu macam tu. Kerana merdunya suara Nabi Daud. Itu pun kira mukjizat dia juga kan? Salah satu mukjizatnya Nabi Daud. Lain daripada melembutkan besi tu. Bila sebut mukjizat kan, boleh bertanya sikit.
Misalnya Nabi Daud ni suara merdu kan. Mungkin masa tu masyarakat dia tu mementingkan suara yang merdu ke? Sebab kalau Nabi Muhammad dia bangsa keluar Allah bagi Quran berdasarkan bahasa dalam Quran tu puitis lah, cantik lah apa. Sebab masa tu orang musyrikin tu bijak, ahli syair kan. Jadi masa Nabi Daud ni adakah masyarakat dia masa tu jenis macam mana? Yang perlukan Nabi Daud tu bersuara merdu. Dalam sejarah atau tarikh para nabi tidak dikatakan secara detail bahwasanya masyarakat tu suka akan, contoh kalau Nabi Daud bertaronom ya, dia bertaronom maka masyarakat tak suka bertaronom, tak. Jadi di situ hanya mukjizat saja kepada Nabi Daud bahwasanya dia mempunyai kelebihan agar masyarakatnya atau umatnya ketika itu nak mendengarkan ayat Al-Quran, ayat Zabur, maka dia diberi kelebihan dengan suara yang merdu. Tetapi pada masa zaman tu adalah masa pembinaan masyarakat dengan yang tadi mukjizat satu lagi apa? Dia boleh besi. Jadi pembangunan dia masa Nabi Daud tu yang banyak diceritakan bahasanya masyarakat tu tamadunnya adalah tamadun besi masa tu. Jadi pembuatan pedang, pembuatan pisau semua itu pada masa itu. Jadi bukan hanya suara saja tapi di situ peradaban manusia mengikut pada zamannya masing-masing. Betul lah Ustaz. Sebab masa Nabi Musa sihir. Sebab zaman Firaun ahli sihir ramai. Allah tu maha bijaksana. Jadi dia hantar Rasul ke Nabi pada ketika itu, dia bagi kelebihan yang ada untuk masyarakat keliling tu ikut untuk menang supaya Nabi kita menang. Bukan Rasulullah lah cakap pasal tentang Nabi Musa. Jadi maksudnya ketika itu apa yang diperlukan ketika itu Allah tahu apa yang masyarakat ketika itu memerlukan. Lalu dijadikan Nabi Daud suara yang merdu. Mungkin ketika itu belum ada suara yang paling merdu berbanding dia. Dan dia dapat membimbing kaum dia ketika itu. Salah satu mukjizatnya macam tu. Okey, Allah alam bisawab. Untuk kisah Nabi Daud ni banyak pendapat ulama. Aku nak tanya lagi. Ni Yusabbihna tu adalah dua perkataan kan? Yusabbihna. Dua perkataan tu yusabbihu ke campur hunna? Yusabbihu campur hunna. Yusabbihu campur hunna. Hunna tu untuk siapa? Hunna itu untuk gunung ganang, burung, Nabi Daud sendiri. Maka bila jamak tu maka dijadikan domirnya ditukar menjadi hunna. Jadi yusabbihu tu mudhari' marfu' lah. Mudhari' marfu'. Yusabbihu. Itu saja fahamkan fi'il tu. Okey. Mudhari' marfu'. Faidah. Okey, boleh? Okey, insya-Allah kita sambung untuk contoh yang keempat. Saya ambil daripada surah Al-Maidah ayat 6. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wamsahu biru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Wamsahu dan sapulah, usaplah. Biru'usikum kepalamu. Ru'us, roksun. Wa arjulakum dan basuhlah kakimu. Ilal ka'bain sampai dengan kedua kuku. Lalu ini saya terjemahkan daripada bahasa Indonesia dalam mata kaki ya. Kalau bahasa Indonesia mata kaki. Okey. Wamsahu.
basuh lah. Wamsahu. Mana fi'il yang mana isim yang berbaris atas? Wamsahu kita tahu fi'il. Biru'usikum apa ru'usi? Majrur ya, majrur. Wa arjulakum. Nah, di sini kita nampak ada fi'il mansub. Wa arjulakum, wa arjula. Arjula. Ini na waw maf'ulun Maf'ulun ma'ah di sini. Arjula. arjula. Okay. Arjula. Arjula. Apa? Artinya apa? Dan basuhlah kakimu. Wa arjula. Wa arjula wa itu wawul ma'iyah. Arjula maf'ulun ma'ahu. La itu tandanya baris atas, mansubun bil fathah. Oke, ada persoalan? Ka'bah itu apa Ustaz? Ka'bah itu Mata kaki. buku lali. Oh, buku lali. Buku lali. Nah, saya di sini. Buku lali ya, saya tukar terjemahannya Ka'bain. Nah, macam ni ya, buku lali. Dia satu perkataan kan, bukan ada jarak antara buku dengan lali. Atau ada Rasanya satu perkataan. satu perkataan ya. Ustaz, buku Ya. lali macam kereta api lah, train. Tak, Apa ni bahasa Indonesia? Mata kaki ya. mata kaki ya. Oke ya. Jadi Ka'bain itu buku lali, ilal Ka'bain. Dan sapulah. Jadi ini perintah untuk wudhu ya. Wamsahu dan sapulah. Sapulah kepalamu. Kepala. Kulit kepala maksudnya ya di sini wamsahu, imsah. Biru'usikum dengan ada bi di situ ya, bi dengan kepalamu maksudnya apa? Diusap kepala kita semasa wudhu. Wa arjulakum dan juga bersama dengan tu basuh juga kaki. Wa arjula kaki, artinya arjula itu jamak. Rijlun satu, maka jamaknya